ingorane iyo ariyo yose wowe ufise ishake ibe directeur w'ingorane afise inyishu yayo. No, listen up. Uyu rero yitwa Jesus Christ of Nazareth, niwe Yesu Kristo umunyanazareti, ariko niwe Mana nzima. Amen. Alors atubwiye ngo nimuze, igituma abantu batinya kumwegera no kumushira ingorane kenshi nibamenya yuko uwo Yesu ashoboye gukora ibirengeye ibyo bibaza. Abantu barakuriye mu mashengero bibaza ngo Yesu ashoboye gusa kutwinjiza mu ijuru. Yesu ashoboye kutwambika amakositimu. Yesu ashoboye kutwambika ndrinandra. Za bragadenos. Yesu ashoboye kuduha amamodoka. Yesu ashoboye kuduha utekana mu butunzi bwacu. Abantu benshi rero nibigeze bamenya uyu Yesu abahamagaye capacity afise muri we zo kugira ngo akore. Niwe yambwiye ngo genda ubambwirire uko nitwa, kuko nimwamara kumumenya izina ingorane zanyu ziraza kumenya yuko uwo mwakiri. Haleluya. Duhere ku izina rya mbere, Elohim. Vuga ngo Elohim. Elohim bisigura le Dieu créateur. Kugira ngo Imana ireme na kintu na kimwe yarabira. Ingorane wibaza kuzogira mariage nga grande sere wawe, wibaza ngo Imana igira amafotokopi conforme, wibaza kuzogira mariage nka dati, kubera ko wibaza ko Imana ifisa aho yigira. Imana mu ishuri igiye kwiga yigira muri vide ikandika ibishasha bitigeze byandika. So Elohim is his name. Elohim niryo zina ryiwe. Bisigura ngo numuremyi. Umuremyi nuraho ahantu kanaka ashoboye kuzana ibitariho bikabaho, ashoboye kuzana umufiance atariho akabaho, ashoboye kuzana umugabo atariho akabaho, ashoboye kuzana imodoka itariho ikabaho, ashoboye kuzana akazi katariho kakabaho. That's his name. Azabragadema hazebra. Ashoboye kuzana passport itariho ikabaho, ashoboye kuzana igihugu kitariho kikabaho, ashoboye kuzana visa itariho ikabaho. Niwamenye yuko uguhamagaye ariwe Elohim. Ashoboye kuzana trompe itariho ikabaho, ashoboye kuzana igitereko gishasha wowe utafise igitereko, ashoboye kuzana imbuto nshasha wowe ufise imbuto zapfuye. Niwamara kumenya ngo niwe mpamagaye ukivuga ngo ndaje. Haleluya. Ndabona mu quartier ibyo batigeze bakubonana bagiye kubibona mu biganza byawe. Kota l'autre na créatif. Amen. Si Dieu était capable de créer la terre, nimba Imana yarashoboye kurema isi n'ijuru, yoranigwa kurema societe? Nimba Imana yarashoboye kurema isi uhonyoyeko, hama iyi si uremera yuko izunguruka, kandi kuvo yazungurukiye nuragwa. Genda uhagarare ku mupira uzunguruka ino, ibikurikira turabimenya ushitse hasi, ariko wemeza yuko uri ku isi izunguruka. Nimba isi izunguruka ukaburi ngaha irazungurutse ugeze ngaha uhagaze uryamye, Imana ishoboye kuguhagarika uryamye izo. No, let me speak it again. Reka ndakazane kandi niba ndebemeza ko isi nizunguruka cange muracari kuri formule ya kera yuko ari izuba rizunguruka. Isi irazunguruka. Ibaze rero uri ngaha none iri kirazunguruka, urasesetse ugeze ngaha. Elohim ashoboye kukugumya kandi umutwe uraba hasi. That's not easy. So it's you. Ni mwebwe mumbwiye kwizunguruka. Kuzunguruka niki? Si kuzunguruka nyene. Hama wibaza Tanganyika we uri ngaha, Tanganyika irazunguruza ariko ni wayinyoye. Uwo mugabo yitwa Elohim agomba kukwemeza ngo niwaza kuri jewe sizo gufasha kubera kubona ko situation zimeze neza. Nigiye ubona situation ari imbi zo kumaintaininga muri yo situation usohokuru w'intsinzi. That's why nicyo gituma there is people in the world ari abantu kwisi bavuga ngo cyane ciye mu bikomeye ariko naracyo nabaye. Oya, igituma atacho wabaye wari umaze kwitaba umuhamagaro w'umugabo yavuze ngo nimuze kuri jewe, nimuze kuri jewe, nimuze kuri jewe, nimuze kuri jewe. Abarushe vuga ngo Elohim. Vuga kandi yawe Sabaoth. Uguhamagaye ngo ngwino yitwa yawe Sabaoth, uhoraho nyene. Attention, Imana niyo yaremye ibijumba ariko niyitwa uhoraho nyene ibijumba. Imana niyo yaremye ibiraya ariko nibayita uhoraho nyene ibiraya. Imana niyo yaremye izahabu ariko ntiyitwa uhoraho nyene izahabu. No, akunda cyane kwitwa uhoraho nyene ingabo, bisigura ngo general. Uguhamagaye ari sir yuko nigiye akurungitse akurungikanye protocole y'aba general bamugendane.
bisigura ngo niba jewe ndi muri Kristo ukambwira ngo intambara irampagurukiye, ndatwenga kuko ndabizi abari kumwe natwe baruta cyane abari mu bisi. Now listen, my brother Elisa yarahagaze ahantu quelque part, baraza kumufata, baje kumufata bamushikiriye, umukozi we arabona abasirikare aratubwira muta turafashwe. Elisa yarimereye gute? Kuko yaramaze kumenya ngo ndi kumwe n'uhoraho nyene, ndakubona mu Misiri imbere baguhagurukiye utacugumira, bakakubona uri mu gisagara gutya. Listen. Elisa aciye hagarara atavuga mana ugurura amaso y'uno munyagihugu. Uwo muntu wa Elisa ababonye atavuga ngo twigumire ngaha. Abantu nibahunga kubera ikindi bahunga kubera ko badafisa ababarinda, ariko umenye ko uguhamagaye ari uhoraho nyene ingabo. Nimba ari nyene ingabo, izo ngabo zijejwe gucungera abana biwe imbere yuko zicungera abagenzi biwe. Ndatuye ingabo z'Imana zigiye kugucungera mu ijoro no murango mu izina. Wasaba kuvuga ngo yawe Sabaoti, niwe Yesu Kristo. Vuga ngo niwe turi kumwe. Yitwa Alpha Omega. Alpha Omega ni A na Z. Arakubwiye ngo ni jewe ntango niherezo. Nimba waratanguranye nanje ntukangwe na B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T I V W X Y. Ni jewe Z. That means igihe utanguranye nawe ureceive yuko aho nciye yarahaciye kugira ngo ancire inzira. Ninagera kuri B ni escalier, ninagera kuri C ni escalier, ninagera kuri D ni escalier, ninagera kuri E ni escalier, ninagera kuri F ni escalier. Ahantu hose nca ndaduga nca kuko ngiye guhura na Z. Omega, vuga ngo Omega. Kalibra gadino za bragadia hazosh. Ndakubona agushikanye kuri Omega y'umunezero.